fallbaráttu slagur þegar HK bauð vestra inn í kórinn. Atli Hrafn Andrason tók forystuna fyrir heimamenn eftir frábæra skyndisókn og góða stoðsendingu frá George Nunn. Fyrirliðin Leifur Andri Leifsson gaf svo gestunum eitt mark á silfurfati. Benedikt Warren í liði vestra þakkaði kærlega fyrir það og 1-1 jafntefli varð lokið. Á Greifavellinum á Akureyri mættust Káa og Víkingur. Íslandsmeistarar Víkings voru við öll völd á vellinum fyrstum sinn og fengu færi í fleirtölu til að taka forustuna en tókst það ekki. Káa varðist vel og keyrði upp í skyndisóknum þegar Víkingur misti boltan. Það var eftir eina slíka sem þeir skoruðu sigur mark leiksins. Harvey Willard fann Svein Margeir Hauksson og hann kláraði af öryggi. Mikilvæg þrjú stig fyrir Káa og Víkingur mun leita hefnda þegar liðin mætast aftur síðar í sumar í úrslitaleik mjólkurbikarsins. Svona einhver smá pyrringur úr öftustu línu þetta með hreyfinguna. Ég kemur sendið hér frá Andra Rafni og hér allt galopi. Kristín Steindórsson skorar fyrsta marki hér. Flaggi fyrir ekkert á loft og blikar á hann á fórustunni, Káringar standa. 27 litur á klukkunni, Stefán Árni hann að sofna á verðinum og Kristi Steindórsson nýttir sér það og ítrar hún síðan fram á Kristoffer Inga. Tekur þetta snúningin og snýr á Jón Arnar og keirir upp á endalínu sem er sendikrán fyrir marki. Rekkur út fyrir Viktor Karla B eftir að komast í skoti, kemst ekki í skoti, Höskuldur kemst í skoti og 2-0. Takk fyrir Tungat, blikandi refsa. Þannig tilbaka áður en að Viktor Karl lagði hann á Höskuld sem að smelta hann í netið. Andri Rafn í fætur á Höskuldi. Höskuldur með kloppasendingu út til hægri á Aron. Aron lítur upp á teginn og kemur sendingun inn á teginn og skallinn frá Stokke. 3-0, takk! Blikar hreinlega bara klára þetta hér á 42. mínútu. Aron Bjarnason með sendinguna fyrir markið og Benjamin Stokke, nýkomuninu sem var hann meður. 37. og 41. mínútu í þeirri boltinu sem er komin í gegn Luke Rey í dauðafæri. Takk fyrir, hann skora bara hér og minkar muninn. Luke Rey að skora. Og hér setur hann á fjærstungina og hér er skallið og hér kemur bara fjórðamarkið. Benjamin Stokke að skora annað mark sitt og fjórðamark. Blikar þetta. Káringar virðast hreinlega ekki geta varist fyrir sitt litla líf. Við séum frábæra sendingu, einhver var hann völur, tekur hann niður hérna en í ranga átt. Luke Rey hins vegar smellir boltanum í netið, annað markið sem að Luke Rey skorar í... Og Hlynur Sævar og hér er Hinrik Harðarson að koma skagamönnum yfir. Hér skoraði Pappi Arns 8-2. Ísa Góli flikka boltanum að aftur fyrir sig. Og Viktor, en Logi Hrafn frábælega gert hjá Loga. Hér er að jafna metin. Gerðir Hrafn Guðbrandsson er að skora. Á 94. mínútu, hann var ósegur á síðustu leikti, skoraði það 7 mörg í 20 leikjum og var sjaldan kannski í byrjunarliðinu, hér kemur, fyrsta mark hans í sumarmónu.